Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera untuk kita semua Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu Dimana pada kesempatan kali ini Kang Mumu akan membagikan informasi mengenai Beberapa jenis benih padi yang menjadi rekomendasi ditanam di musim penghujan Yaitu pada tahun 2024 Jenis padi ini merupakan jenis padi yang memiliki malai panjang, produksi yang sangat tinggi, yang lebih penting. Ini memiliki ketahanan terhadap hama dan penyakit yang lumayan cukup tahan. Jenis padi apa saja? Mari kita simak bersama-sama. Yang pertama yaitu padi kolosebo Jenis padi ini merupakan jenis padi lokal yang berasal dari Jawa Barat Untuk umur benih padi ini yaitu usia panennya 90 sampai dengan 95 hari setelah tanam Untuk anakan 30 sampai dengan 45 anakan perumpunnya Untuk jumlah bulir sendiri yaitu 220 sampai dengan 300 bulir per malainya. Lumayan banyak ya. Untuk berat bobot gabah per 1000 bulir ini lumayan, 30 gram. Ya, lumayan agak sama ya dengan C2. Kemudian untuk tinggi tanaman sendiri ini 95 cm. Kemudian, untuk panjang malai sekitar 30 cm, untuk rasa nasi, pulen, potensi hasil ini bisa mencapai 12 ton per hektarnya. Jenis padi ini tahan rebah, cocok sekali ditanam untuk musim penghujan, dan ini juga tahan terhadap penyakit, HDB, ataupun kresek. Dan jamur patah leher, jamur belas, dan agak tahan terhadap orang batang coklat. Dan yang satu lagi ini toleran terhadap tanah asam. Yang selanjutnya yaitu jenis padi lokal yang memiliki malai panjang dengan produksi yang lumayan tinggi, si Petruk yang dinamai karena memiliki malai yang cukup panjang usianya lumayan cukup genjah ya para sahabat yaitu 85 hari setelah tanam dengan jumlah anakan yang lumayan cukup banyak yaitu 40 sampai dengan 40 batang dengan jumlah bulir padi permalainya yaitu 250 sampai dengan ada yang 400 bulir permalainya lumayan cukup banyak ya para sahabat untuk tinggi sendiri ini 1 meter atau 100 cm dengan ketahanan terhadap jamur dan kerebahan menjadikan para petani banyak yang meminati jenis padi galur si petruk ini walaupun tinggi jenis padi ini tahan terhadap kerbahan dan juga dalam pemanenan ini gak susah artinya padi yang kita panen ini mudah rontok kemudian berasnya bening tanpa kapur untuk rasa sendiri ini pulen untuk ukuran bulir ini lumayan panjang dan besar seperti ceherang para sahabat untuk rendemen sendiri ini lumayan bagus yaitu sekitar 60-65% rendemennya untuk memaksimalkan potensi hasil dari jenis padi si petruk ini yang bisa mencapai dengan 15 ton per hektarnya maka harus dilaksanakan pemeliharaan yang baik baik itu pemupukan dan perawatan. Yang selanjutnya yaitu padi jenis Trisultan. Di mana jenis padi ini merupakan hasil persilangan dari Impari 32 dan juga Sertani 13 ya untuk umur sendiri ini memiliki umur yang lumayan genjah juga ya 95 sampai dengan 97 hari setelah tanam dengan anakan produktif yaitu 25 sampai dengan 45 anakan perumpunnya dengan panjang malai sekitar 30 sampai dengan 35 cm dengan jumlah bulir per malainya yaitu 275 sampai dengan 330 bulir per malainya untuk berat bobot per 1000 bulirnya ini 31 gram dengan potensi hasil bisa mencapai 12,7 ton per hektarnya dari hasil real di lapangan tertinggi yaitu 12,3 ton per hektar dengan warna daun hijau gelap, tinggi tanaman 110 sampai dengan 120 cm, dengan bentuk bulir besar dan panjang, warna bulir kuning bersih. Tahan terhadap tanah berlumpur. Batang yang besar dan kokoh menjadikan tanaman ini tidak mudah roboh di waktu musim penghujan. untuk perawatan sendiri ini sangat mudah karena tanaman ini tahan terhadap penyakit belas atau jamur tahan penyakit patah leher tahan bakteri yang kita sebut dengan kresek dan toleran terhadap hama warang batang coklat jenis padi ini merupakan jenis padi yang akan menjadi primadona di tahun 2024 karena produksi yang sangat tinggi dan juga bulir yang cukup besar dan panjang sehingga diminati para tengkulak gabah. Mungkin itu sekilas mengenai informasi tiga benih yang lagi tren yang menjadikan benih hari ini rekomendasi di tahun 2024 bagi para sahabat tani di Nusantara ataupun para sahabat Kang Momo dimanapun kalian berada bagi yang mau membeli benih ini bisa dilihat di kolom deskripsi di sana ada link untuk pembeliannya akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh